Fáilte go chéine so gotí caiir cíl Chainnigh gur cluiche Ceathrú Ceannais Lein cuireann fé O'Neills. Uíbh agus cíl Chainnigh ha buaile le chéile Tráchtaire neomhas mé gimmertan sa a Pháirc í Nowlan. Tráchtaire nó úntach a gur cluiche Iomána agus a slúbeag deastréis bailúis de chalasan an Céadaoin Céannais. Tá stóid le rairc fuireann cíl Chainnigh fuireann deiricling. Sa bhaide éan talas. Os a chuir amach Sean Purcell mar an lán cholí is captain na fórne Pádrig Moilen an ec le siúd. An son an líne lechúil Joe Fitzpatrick. Bhí sé siúd arást gur chláiste chiaráin le lá le Pádrig nuair a chaildir go dtí ard scoil rís is taobh Paddy Langton Farrell a greibh gimmert gur chláiste chiaráin an lá áirithe son. Cillian Doyle agus Peter MacDonald a lár a ghairt. Agus na tosathe an son. Ian Byrne scoráte tríomhhaointe gine Corcaigh i cluiche dúchláán a roinnt Ceannais ina Pháirc í Uíbh agus istéigs na tosa bert le súilech mádartha Tráchtaire neomh, gansaíomhar trídéag Billy Drennan, lead a scoráil héna deag ina Corcaigh sa chluiche Ceannais son, agus Harry Shine. Sé seo imreoir chláiste chiaráin neart cainte fé Harry hain scilar fadaige agus caafar súilech mádar siúd. Fern Uíbh an son agus fern Gary Cowell sa bhaide Mark Troy ethnig a chéine ahar Jim gan áras. I bhíoch sa bhaide gur Uíbh sna hochtódaí agus Uncle John gan áras greibh mar ceansan himána isciúil ag Uíbh mar sin. Chomá os a chuir amach Conor Hardiman mar an lán cholí taobh le siúd Joseph Hoctor. Sam Burko dora ag iver a sé. Luke Watkins agus Shane Ryan taobh le siúd. Jack Screeney captain na fórne a lár a ghairt. Sna tosathe an son beisi de súile taspántas ma ó fear sin rón DJ McLaughlin agus le Charlie Mitchell agus Cian Burke Bert va ach an príomhdaine go gá de cíl Chainnigh a bheith cumad súil géir Tráchtaire neomh ná fear bire a cabh gansaí iver i trídéag sé sin Lochlin chuin ha sé seo maitháp de pointí aimsú Nualláin ó nimmert ach os na pocanna séire cho má. Sinna gin an rá ian mar seag siad a taobh suas os ar gáras raircin an réitóir mo lá ghairt sé siúd Céimen Flynn agus is cluiche Ceathrú Ceannais sé seo imráfar na cluiche Laighean do Craobh Leinster an dar lá de bhealtaine agus an ian a bhuain an cluiche áirithe seo ha gaiileh i fanacht leo sa cluiche Laighean gaiileh an fuireann a hátrééis an bhua a áilt cíl Chainnigh le rá bhbliana nuas is cíl Chainnigh faoi stúr Derek Lynn ling mar se ba rá leis haim cínte a bheith an tuairt fuatha a ríist agus díaltas a bhaint amach dá bhéit faoi. Cíl Chainnigh mar sódhain tradiisiún do sco ag na cuite agus cíimiid an chéad glúin eile i tacht trí. Damníos cuidecha ach cumad súil géir ach go háide an ibre sé Joe Fitzpatrick agus nis seasamid ar fadan sa i Pháirc í Nowlan gur árán na bhíon. Árán a bhíon a gcuin an dá éan is tacht le chéile gur an hodal deirig agus mid ulamh le meachtansa i cíl Chainnigh a cluiche Ceathrú Ceannais fé fithe Craobh Lion O'Neills agus bí na Craobhna na cluiche fé anna spéisiúil na leidna ógasa uaireanta bíon siad ábhrí nervhís as na chéad cúpla nómant ní bhíon bhuaach an chéad buileart agus an son bíon na cá agus Uíbh i gimmert ó das go clé cíl Chainnigh gimmert ó clé go das agus ní léon aistúr an na fórne go dísa a cúpla aistú cíimiid hanna féin go Billy Drennan treis meachtamach go dtí lechasaí ar dheis agus Luke Watkins cumad súil ar siúd neartimráirí timpeall ar an réitóir hanna féin a sé fnacht ar an mair cúil agus seo léon stead ar caiisteach
Piocasúas Gadas ag Dan Burke. Pass live Gadi Watkins. Casan siya i Fhairc sa chuin fáil anna fas fadí sin. Anna Cluiche tefstig sin chéad buile Gadas ag Mitchell pass live agus an Luke Nowlan fear beir din bhisteach agus anna hús ag Uíbh agus ag Luke Nowlan. Pocamach fada Lurg Drennan Anna Love Shaw ó Drennan trasna seo chéad deis ag Ian Byrne agus Cadé mar ragra ó Cíl agus Ian Byrne a muid a chó scóir níg nómad an sa. Pocamach Garrett ó Mark Troy. Chéad builis an Love Shaw go maith an dá an Gudísa Screeny. Count dain chair trasna agus níor frabsí go maith Peter MacDonald. Ceapse greibh se fight an eisige agus puc sé buiteag Dan Burke. Agus beag Uíbh sásta leis an tús trééis bheith cos a chluthe Gudísa agus a rith amach stáilm ha Charlie Mitchell ach a Screeny T.A. Hogan í héach Lachlan Cuine tacht amach. Sodar amach I dro an slitter ha Cuine má hábalt a scoráil ní le Gary Cahill. Bhíoch a gimar an áras Uíbh agus Cuine hín sé spéisiúil censor technique bhíonna go leis na puc na séro na Laighean céim caiit an áide buile tiite seo méil a bháide agus tiite isteach a lábha Talas agus níos Andy Hickey pastain chair trasna agus dinta Gadas ag Dan Burke lábháin an Cuán pasált amach I dro clear tuair fin na fointe tiite seo isteach a lábha Talas a ríist agus níos seo chuin Cíl an únsaí pasáalta Dí Langton anamhrú a chuir ag an dá iran a chéile ní puinama ag an té goir sellibh na slitter Garóid dun níach sé an slitter chmád agus an réitóir rá nach pass láimhe cartaí sin ó Conor Hardyman agus deis scoráil an sa Cíl chun mach an tosaigh den chéad uair sa chluthe. Michael Rice mar chuid a fear an bainisteachta Cíl chuinnig an áras fear go bhíon linar GA bio Giminic agus seo chuin Drennan búilte Gadas aige thar sé drasnán spiach aimsethe agus dó Laighean an scór. Pocamach fada anna Love Shaw díchar sin mar Grimes an ag Paddy Langton gortú gáid a níos luha sa bhliain agus tá freabsí Gadas Harris a ghúil an bhlocáil ach an slitar sleán heisteach agus Screeny siar leis hénig ag fear bhfuiléin fáil imreoir sa bhreis siar a Cíl chuinnig agus an imreoir sa bhreis gan í aimsiú chéad buile níor sí chó glansan ag Sean Purcell fight ag Mitchell agus Mitchell lorug a chéad pointe sa chluthe ach líonn sí sin ar chlé Pocamach tóca go tappaig I dro Hickey isteach sa chuine ha Drennan ar fáil ach níl an slitar a praba I gceart na himreoirí bhíochar seo mar skill ó Drennan neart núsáidige amach bé seo garóid don leis an taobh clé agus bhfuil an puint aimsethe ag don níl díorchar dheis. Troy McGarrett leis a bucamach anna fasí seo I dro Cian Burke díorach róada de Cian agus a fear saoir taobhiste anna chosint ó Screeny Shane Ryan a tacht freabsí sin Gadas a lábh Mitchell on the have Das on Dave Lean and you ain't got that point I'm sure Nathan agus í mithe ar dheis ach an nuair a siúla ag Uíbh cá siad leanúnt ortha chéad deis a scráil ag Dan Burke fear dora
Agus Hamid Chó scór an ragro Uíbh Fháile. Han ráit Uíbh go maithacha. Agus níl faicid in na fórin fós. Le Chéinigh na Cían Borcach níta sé tacht nó sa sé slitar. Cahal King a bhuachaint. Purcell. Ní Purcellach. Páddraig Moylan captain na fórin na bully fir. Tacht amach agus iachar sin mar skill ó Ian Byrne. Dummy yes. Passálanse yes inis. Gudí Clifford. Agus deisir fáid an Haváilig Troy. Fé róch a bhín tríú bhauta. Agus ní étadí sé stop an tríú bhauta. Agus an báide aimse. Hey Cill Chainnigh. Anna Haváil dús báire ó Troy. Ach. Mar deirm dachar na cuite stoppa. Go háir an airt sí hanscoir máide. Ach an skill ó Timmy Clifford. Seochuin Uíbh Fháile an bhfuil freigra chud an bhaide ha géaltecha as do thosaigh sé sin le rúthar úntaach an captain Páddraig Moylan. Kilkenny go tacht a rís Drennan. Passálann sé trasna Goodí Byrne an té go chrochaigh an daim séir sa chúisigh an daim séir ar fad. Gur chríochna go báide Borc siar. Count das fada lorug Nowlan scoráid an chéad pointe sa chluthe. Passáilta amach a Hickey. Roar de gor Fitzpatrick immert a chain séirecha na cuit. Ach pass das is das sa chuoine anna live seáil. No Harry Shine agus níl Shine ro hás le Chéinigh. Hic sé go ma cholúas gur scuite leis sé slitar. Mar raibh an crinnes ige. Seach nómad immertha. Héna dó le dó. Kilkenny go hách an tosaigh feite ag MacDonald. Buailte go hard ag níl Troy sásta. An a scór ó fearr Laura Ghort. Troy a lorug Cian Burke ach trúr ó Kilkenny gaun gúmpláir sin bertú Uíbh Fháile an émert ó Timmy Clifford ach céim an a tóg aige ráit ibre bha tá sín ó Lochlin cuintúir féin na faointe rís a sé sodarmach a John Schlitter mar seabeg puck sé ar eile Count Derrig go raibh aige hitse isteach ó lábha Aidan Tallis. Muir taobh líne rá leis meach céim a bhaint siar na Copa Mundials a chahabh ag Lochlin Cuinn. Dairg le Billy Drennan puck sé ar chur sin drasnán a féad le Cuinn ní ché ceannáil Uíbh Fháile tróna. Buailte go hard aige a bhfuiln crinnes aige. Tá scór-das ó Lochlin Cuinn báide haidir na fórne. Héana 3 le 3 agus 8 nómad go lemithe an sa Borcí Nowlan. Scill das ó Ian Byrne han farsa dain séireach anna smacht aige ar an slitter agus a pointe Cuinn freagra a bhfuil ní díorchar dhéis a ríisteach begur Uíbh Fháile súlgéireach maidir Ian Byrne a se cothú annach chuid decrachtaí déir Uíbh Fháile. Troy anna fucamach pastain séireach a lorug Sam Burke isteach sa chuoine I dro Shine. Skilláil nó Harry Shine freab sin í roi isteach na láimh Clifford Ilinghéro Clifford agus Harry Shine cad é mar skill ó Harry Shine is é titim scuil leis an pass agus Clifford lena ché pointe sa chluthe. Héana cahar le 3 Uíbh Fháile meach fada leis an slitter an bautasa ní gábhríonn útamála in na lína lechúil Chéinigh. Puck cínte agus ráta Uíbh Fháile bhí arás ché chuig nómad níos Haidáid ábhríonn scuilte
leis na pasna agus an tacleáil. Farsair sampla don scuilteach son. Tuair fin a fointe na Billy Reid. Tá sé seo mahabhta scoráil agus na rudaí beaga son caithfar bheith a dhúiseach do gcónaí. Na gine Cíl agus fiochan barna. I níos sé méadú de réir I chéile leis an tarna fointe as I chéile. Do Cíl as I ché ceann ag Billy Reid. Buit an as a roist. Tuair fin a fointe ná Peter MacDonald a ceann a bhain aige ach titan sé sin go bog isteach láha Mark Troy. Machlí bháile. Siúr Cíl a fnacht an stitter so níor bhein chans ag Charlie Mitchell sin a bhachant ach an obair ó Nowlan. Hanas an son grí Dan Burke Dan. Tuairt fin na fointe díorchach lé obair bha ó Uíbh bháile níor bhein cheart gon stitter san a bhachant. Aidan Tallis. Búilte go deasaige ach DJ McLaughlin fear sin roin. Club bha imróí nos óin Carol tríos taachtamach ó sin roin len blianta beag an nuas. Agus amach le Lachlan Cuine ríist. Cuinn mahabhta I tuach ar sé dras ná. Scoráilte country nóm do hin. Táchtach go naírí leis na pucna séir a fad a chur thar sé dras ná. Búilte go deasca cumasás ar hénig agus an can éibh nach mechan náir leis a bratbán. Pogamach búilte go dtí Joe Fitzpatrick an a hóc leis nim Norson agus steach sa chúine an na fásí sin. Ach Lachlan Cuine mohan son in íag da an puc séir a díach ar an smachta a géir slitter. Go dtí Nowlan ha pointe go hanna féin ha Cuinn fós ar fáil ach Nowlan tuairt féin a fointe. Ach ar yes agus cosint bhá Cíl chuinnig Nowlan a bhrú amach a Joan Dave líne. Bhí Cuinn a lorg an slitter an eis. Cosint bhá os na cuit. Na Grimes san air ag Drennan Shear go Clifford Timmy ha spás ga dúir sé féin na fointe níon ag Chasna go dtí MacDonald ha fear ar fáil agus sé seo hickey hitty bras ráideach agus I bhadéire roéasca dus na cuit an son agus pointe eilecha as I ché ceann sa chluthe de hickey. Fada leis a bucamach a chuí stelle imróí sa bhreis hir a son ag Cíl chuinnig ach Nowlan láh bháin ar an cumán aige. Chasna cáidite sé go dtí Fitzpatrick an fear mór pasáta go deasaige amach a Joe Timmy Clifford rás ar fad ó Gearóid Dunn Gearóid Shear go hickey dar ag leis pointe áilt cúpla second ó hin ach níor chuir sé gon fad sa foxán ach scaoilte ó Troy fight ag Timmy an a bhlocáil dinta ag Jack Screeney captain Uíbh bháile ábhrín umar scáil idir a hénig agus Timmy Chasna am ag Paddy Langton agus pointe ag Langton mar se pointe aimsethe ag an Bert Lachúil Cíl chuinnig Reid agus inis Paddy Langton. Tá Fitzpatrick mahabhta scoráil chomá. Bucs ar isteach búite tucha Cuine amach. Ach cuma ar Cíl chuinnig inis gohfuil scill an chéad buile feimú níos fearr na imróí Cíl chuinnig Uíbh bháile go dtí sa
Agus gwyl I bháile gíocha sem botún gan in siad go dair an áríre. Lachlan Cuán. Seo an Ceathrú fog sairige, ráchín cur a thuir drasnán. Godísa, a bhfuil an tríú ceann. Tá, anna bha táchtach gan Irene siad san aimsú. Héna 7 le 5 is 5 ná déag methe. Buite Gadas ag Billy Drennan. O Lorug MacDonald. Níl rucha gwyn gyffoil agus piucsús. Drennan luasúntach a gech an elú. De hep an chéad builo hickey. Agus an son di géil chen. Pucks air. Ábhrín frustrachos in the immert gan áras siapse. Go raibh gas gach des scoráil a gech. De lig an chéad buile siasa. Screeny fada leis a bocamach. Ian Barney Heach, TJ McLaughlin a fnacht leis. Feite. Captain na fór na Moylan. Nimmert fada Pádraig Moylan. Canasíocht Lán aige sa chearnóg féin líróid ord. De cheap Nowlan go dúcha sé nuas leis a slitar. Agus an réit or, nis a brunna cárta buí Charlie Mitchell. Sé cárta buí feicigin in ag 16 gnóm sa chluthe. Charlie Mitchell. Fartal Cormac Lachy. Agus ná habram gwyl Garo Dunter fe point on to Evelyn's hasha heimse hege. Alright, an skill ag na himróí óga sa. Nowlan Allorug Fitzpatrick Gaile Puxair agus Siad na puccan na séire ha cumad I bhaire sa chluthe ní léon cumar ortha gúteach an scoráil ó nimmert a láthair na huaire an 3 scóir Derek Heimsecha ná ó Chomán Lachlan Cuán ó Puxair agus na puccan na séire fad timpeall lára ghort. Scoráilte ceann ní 8 nómant, ní 3 nómant, 10, ní 5 nómant, 10, ní 10 eile. Ní léon daint séir ina nimmert teachs na puccan na séire. Sé seo an illnis géire ha tréise bheith. Níor cheach mach éon aib leis an ad. Búte go dasaige agus búilte go crín again spiach aimsethe. Agus ha a jab a dhéanamh aige. Cúpla céim sa bhreis goite ag Sean Purcell. Scúpáilta mach aige. Feite ag Moylan pas láimh a siar. Nis se chuin talas agus ní bhíon útamáil an soham heig. Stoppinse, socrínse hénig agus an módíirech. A lorug Shine, búilte sias go dasaige. Cailte ag Reid. Nimmert fado Drennan. Agus nis done. Bhí sé lorug Timmy Clifford. An daimhhead an ngort. Chnach sé cuaine na súile ag Luisteach an máide. Agus an réit ó risteach nis cinn go gachar cearca leor. Na nómant déag mehansa le Pháirc UPMC, Pháirc Nualláin. Cléir tainmhach again. An lámh an uachtar an Kilkenny. Nís mó daint sé baint na tosathe ha gairílo an levéad san aimsú ó na céile cóiric. Chan na pointí aimsú gan áras an báide san an tríú iirecht ní grúthar úntach ó Burn. Tá bhéadach I bháile báide aimsú dóibh hénig. A bert fád I bháile mar bert siar ag Kilkenny le hénig. Timpeall ní éon méadras fihead. Í minic hífa sin ó fuireann. Kilkenny ag seo duine na fir breise bhí caite siar an san Moylan. Dean go baint anna haine bheits nach gáda bheith cumad súl géir ar réon imróir.
Skildas. Ó Mitchell ach níor bhéine taimhir stig mar lán thosaí. Búilteach Grí MacDonald suas a Laighean go Reid. Coimirt bhreach lámháin an cumán ó Reid. Agus níoch sé ní roiid fiocha suas feite bhfuil tá ag borc siar go cahal King cahal. Trasna Grí Luke Watkins tuair féin na faointe a buile bheit tucha gad an sliotar. Ach níor bhain sinna saon. Ní léine cabhsúil ar Langton trasna ghurt. Chnoch sé go raibh garóid dun ar fáil. Prabháin steach in a láimh. Taobh das gurrin sé an cumán ach steach láimh Troy. Dinta cumá ag Mark Troy. An a bhrú a chur ag Drennan ar. An Drennan sa gumá. As an gur héil sé an puc séir ach an obair chun brú a chur ar Troy. Rístelle Bert Sayer Kilkenny Far Dinnecha na Pádrig Moylan an Dunelle na Peter MacDonald a Laura Gurt mar se hasi de Gire an Cho Dakar di Vaile nach féile an stitter bhúile stach sa líne lechasach nó líne lántasach Caffrin stitter stach Pucklasse Doch Kilkenny go hán agus Ian Byrne. Buirte ísio smachtathe ag don trasna go hickey ach siar le Kilkenny gúile tucha cuin de hickey go hall na Paddy Langton agus numcha céim na tóca ar deire ag sin an rát ibretha tastáil ó imreoirí Uíbh agus an sliotar tucha chun cínig agus beag 10 cuin agus seachas ní ché ceann greibh na Laighean ha gach ceann choráir sin dras an an. Is caiig Uíbh níos móda son a has Spáint sa chluthe an ráta ibre son ha sé únta agus is léir go te carasta imreoirí Kilkenny. Caffar an brú díomhar son a chuirtha gánaí. Chun ceir faointe chur idir na fórne. Lochlan Cuinn. Ceir faointe ge. A héananig go fáil. Ceann eile. Siar leis an sliotar go Reid. Billy Reid. Drennan á lorug. Shane Ryan ag stop chuir leis Dakar stop chuir le Drennan. An na fas agus Kilkenny dul isteach Cathal King dul sa trí cos an bhreá. Ó fear Pháirc agus an Riverstown. Agus níos fear Uíbh le cé tá lorug cé thar fáil. A lorug Mitchell agus Dakar dach ríiste le fíoch. Ha Bert ó Kilkenny timppla ars caiig Uíbh le bheith. Ábhrín Níos cliste leis na pásna steach na tosathe mar is léir go farsa bhreis siar Kilkenny ar líne lánchúil agus an líne lechúil Lára Gurt. Langton a bhóla suas. Níochtach Drennan a bhóla bhuachan in ché báta. Cos an bhreá ó Shane Ryan agus a Shane Ryan inis. I cín tú nach chuil léir is orlach idir a héananig agus a chéile cóiric. Dinta go maithe gags inis seo chuin Luke Watkins. Dacrocht ag na himróirí an sliotar fiocsuas le lámháin ar an gomán ach go neartúnta cho fear Sinrón. DJ McLaughlin, DJ pass live a siar go dro Cuinn agus ríist an cumán in éon lámháin. Dacrochtaí an sliotar fiocsuas. Ní féile Nualláin chur an gort sí seo cans na gort is fear Iomána sa tír. Grad an buaite ag an clas a thugan aire don gort le rainn blianta nuas. Langton, Shear, go Fitzpatrick, Farmore, Cailteige, agus titan sé ar an sliotar.
Puck strasa Uíbh. Agus spéisiúil an son an útmáil siúla Kilkenny deis ag Langton agus ag Fitzpatrick in Ceathrú Lana. Agus ríis nuair a léiríonn Uíbh an ráit ibre son haid a curbrú rimróirí Kilkenny agus a Craobh. Lachlan Cuán dúir sé finna faointe hénig. Buailte go deasa ach níor fuair sé an iarde inte is bhhail leis. Talas go Moylan trasna go McDonald agus nísteach sa chuoinach seo é imreoir sa bhreis éar ag Uíbh. Sam Burke Pastain Chéireach go Dan Burke. Cahar sa bhreis ha hir ag Kilkenny gnis. Imreoirí Uíbh fad timpeall láirghart. Begar a tuair fé pointe ó bhfad amach sé seo Cuán thóir ché pointe ó Nimmert. Ach díorch ar chlé níte sásta. Shred Cuán gra sé thar sé drasnán. Sníad pointe ó Nimmert fight ag Uíbh an gúig námat sa chluthe. Ceir a faointe heidir na fórne. Fé sé námat imrethe. Seo Cuán. Clifford agus puck ar géilte mar chain séireach. Uíbh slept an gomán. Agus an isis. Ní Clifford ró hásta le Mitchell an go bhrise an chomán chomá. Billy Drennan, nílach pointe bháin sa chluthe go dtí aige ó fux ar trí námant. Sé seo a tarna fux air. Chun cúig faointe chuir in na fórne. Buaite go das, crín, thar sé drasnán mar bheith fasúile. Déimreoir a chaidán Billy Drennan. Héana ná le 7 pointen sa i Kilkenny. Buaite náisiigh Timmy Clifford an na ruúthar trasna go Shine sfecha sin mar smacha báid is i cheann ag Shine an na haváil ach ar an tair níireacht buaite isteach go frist ag Billy Drennan héana dó ag Billy Drennan ach a ríist Harry Shine Harrod ag an speisialt a fé Shine an buile an slí greibh gáláh ar an gomán aige díon troi go maith ar an ché bauta ach bhí Drennan a fanacht agus le Drennan agus Shine taimh stig bert thosaí den ard chaidán ag Kilkenny. Dó an ná le 7 pointe agus sin buile díorchrimis le hama déimreoirí Uíbh na baidí ag dinner rudaí an iachardóibh Carl King pasáilta go Dastro Screeny níos céthá stigá lorug bert ó Kilkenny imreoir ó Uíbh Nowlan lábháin ar an gomán peachasús go deasaige a baid a tastáil ua tuigeann sé é sin scileálan ó Nowlan ilan ggéir cadí dhéine sé imreoirí siar sanna Kilkenny cábhailinn sitar cé thiocca go machas amach le talas agus seachúin Kilkenny ar an fiún saí ní échtach Timmy Clifford an slitar chmát nimmer tapig ó Uíbh fear ar fáil sé seo Shane Ryan Shane a lorug a chéad faointe sa chluthe aimse aige agus sin in chéad scór ó Nimmert ón gúigú námant dá Uíbh buailte fada imreoirí sa bhreis ar ag Uíbh peachasúas agus Lachlan Cuán a tachan an puck séir a thógant agus deise chun sa beidir gábháid omláin na choidir na fórne.
Cuig faointe ag Lachlan Cuán ó focan na Sarah go dísa. Iach an Céadaoin chur múige. Agus bín ceann óna Laighean agus an rud céan an bouta so agus deis bháid Mitchell anmha fad ó talas súilech mad an slitar san air. Agus in ghian na huailech a se caiilte út amáil eile siúlacha thar se drasnán ó Mitchell. Dóna le ná trochanám a dimmertha. Ní bheith Derek Ling ó hás leis an út amáil hir an san ha fescin to get it right nómtaí an nuas. Rís bute go das san air ag DJ McLaughlin agus bhfuil Lachlan Cuán an tuairt fé ó rís canéamh nach ninach agus a rís tá sé feice goin nar han ráta ibre goma ag Uíbh is iad a cothú feibanna do Kilkenny Guig san brúachar na himróirí is sellh na slitar agus an slitar speisialta an úsáid Tránán inniuh mar chinse han spotta darug ar an slitar han chip istí gan agus siad san na slitar go méid an úsáid go níine nach ábranda ghuiil an cad ifigiúlacha an gomnúcha scail caig an chip darag go bheith agus méthir chlé ché cean chutha ar fóríl ag chuin rápach séir treéis tiidirmsteach a lábh talas is an réiteoir á lorug an slitar agus tá róhann den chéad le feice ag siúd cluthe tainmhah feice gin Kilkenny chana tosathe a chu siúd rábháid aimse go ceann ó Billy Drennan agus an scór lehama ná Kilkenny dóna Uíbh na buinte ghlachamid sus Garrod an sa I barcí Nowlan is beimir an aislibh leis an tarna le I gceann cúpla nómat. An Cluiseach taobhstig san chéad buile go das ag Mitchell pas láimhe agus an Luke Nowlan fear beir den bhisteach agus anna hús ag Uíbh cá siad leanúnt ortha chéad deis ar scráil ag Dan Burke fear dora agus haid ar chó scór anna raigró Uíbh go dtí Clifford agus deis ar fáid anna hamáil ag troi fé ró cha bhín tríú bhauta agus ní étadí sé stop ar an tríú bhauta Kilkenny go háchan tosaigh feite ag MacDonald builte go hard gan níl troi sásta an a scór ó fear Lorachar nó Harry Shine freib sin í roiisteach na láimh Clifford Ilinghéro Clifford agus Harry Shine cad é mar scill tuair fin na fointe na Billy Reid a sé seo mahabhta scoráil agus na rudaí beaga son caithfar bheith do chúis agus Timmy Trasna am ag Paddy Langton agus pointe ag Langton Fartal Cormac Lackey agus ná habrum ghuiil Garrod don tuair fé pointe an taobh línas a sé aimse ag an na ruachar trasna go Shine sfecha sin mar smacha báid is I cheann ag Shine an na hamáil ach ar an tair níireacht buil fear ar fáil sé seo Shane Ryan Shane na lorug a chéad faointe sa chluthe aimse ag agus sin in chéad scór ó nimmert ón cúig san air agus in ghian na huailech a sé caiilte út amáil eile ar siúlacha thar se drasnán ó Mitchell dóna le ná
Hamid Nachmór Olive and Southern Tarna le I Barky Nowlan gur an Cluiche Ceathrú Ceannais Laighean O'Neill's Kilkenny agus I bhaile hála chéile scar le Hamid dó le Kilkenny cúpla tosaíd an scochacha an ríir a hátrééis an barna de gá bháide san na chrothúdóibh hénig drennen agus Harry Chainnigh go háire Taibhir Stig agus taibh má Ian Byrne agus Timmy Clifford I dtíanamh go maith gúmpar slitar agus Lachlan Cuinn the bháil hátrééis siad achmad sa chluithe na ríire ó na pucan na saoire Cuicín de fuc na saoire choráir sé dras ná aige agus an sitar catteach ag Céimeann Flynn seochuin gur an tarna le na buaitóirí be siad gimmert leis an ngailimh an dar lá de bhealtaine na Cluiche Leichanais Laighean buaite suas na Pháirc ag hickey de hepper Chéannigh áilte chéabáta a sé ge an tríomhbhálta ní bhuaigh seo ach levéidir pasáilta go deas aige Joe McDonald an réiteoir agur chas sé an slitar nádar cheappas go bhacha pas láimhe ach seochuin réanós puc séir ag Mark Troy miáil le marc leis an dámháid anna chúpla sábháilige féró anna glúiseach dó tosathe I bháile seo duine go á lorag agus cramú agus bin cosint an sco ó Fádraig Moylan réiteoir eile béidiger go mronna ríis puc séir ach an réiteoir Céimeann Flynn a scuil le cuasaí siar leis a slitar hickey á lorag deis faointe ag an tonadí a tréis tachtasteach I bháil sé sin Joe Ryan fear bure nach Clé O'Ryan talas fada is sé buc amach á lorug na Sam Burke fight ag Sam pasáilta go deasca a dro Jack Screeney steas a chuin an áchfuil an imreoir sa bhreis ag Kilkenny bert sa bhreis hiaracha agus I bháile á dechar immert na gcuine an bert sa bhreis hir ag Kilkenny steas a chuine smachtathe go deas ag Ian Byrne an leat sa lán de skill pasáilta go deas aige trasna ag Shine an lappa deas an úsáidige chearcamach pointe ag Shine agus go dain an point aimsethe aige agus ríist an skill na bunrudaí an slitar a smachtú leis a láimh deas an levéidir a chrothúd a hénig agus an Harris I dras ná Chéad scór sa tarna le aimsethe I Kilkenny ag Shine ní bheith postal ó hásta se basan fight ag Sam Burke I dro Watkins isteach sa chuine le Watkins anna chosint ó chéalach Moylan anna chluithe nimmert ag captain na fórní hir an son agus Shine chuin a roist titanse agus ní áirigh leis an íróid fiocha suas cheap sé béidir go muach sé an puc séir ní higann sé canéim narbhuaigh sé an puc séir I bháile 6 pointe in na fórne mar sáilún ar fad ní faice sin a cluiche Iomána ach cai siad deisné ar an bháid a chrothú ní chrothíad ar faic sa chéad le chun bheith macánta fe Fitzpatrick tríte fiocha suas an immert ó Purcell an a chliiste ar fad seo chuin Billy Reid pointige sa chéad le agus níl an tarna faointe aimse aige ach an na fas ó Purcell hic sé Craobh Reid Troy an na fas agus an réiteoir agur chas Screeney agus an réiteoir treis bheith géistú I géisteach fiúin leis an gumnú Pascail agus na réiteoirí is cíntú go bhfuil pas láimh ceart a thuirrtacha don slitar mar tha sé cumad súlaigh ar sin tróna agus cúpla puc séir bruntaige Billy Drennan Boy just cúpla point aimsige búilte go deas an na faointe ó Drennan trocha cairn nómad mithe dó a héine le na buinte agus nis deis ag imróí
tosathe Kilkenny níos tachtaí an slítar bhuachant anastinte ag Gearóid done. Ach se chuin in éis amach ar nún suí Cian Borc. Mach le talas. Fight ag Baidir Kilkenny agus Bertar Fáil. Scuite leis a bás áfach ag se chuin Cuán. Pass all an heim north heavy stig. Be se an boyd a ha lorog a Cuán a chrúgáil. Tar an íirach talas herach raum. An immert ar fad ó talas agus a bé moilen. A yin an chrúgáil shred I bháil ag raibh an boyd a cu. Agus puck slasa inis a bheith an. Dí bháile bin an a bhaidóireacht ó talas is an a chosint. Ó Kilkenny. Hardy man. Ní haach Lachlan Cuán hamón sa tuairtan tuair féin puck slasa. Cé ha glúiseacht os a chóirmach. Ní léine seachas Cillian Doyle, Cillian tapig a lorug Shine. Hí an casa ó Shine. Bhí boyd is a cheann a ghlacha sé lena fointe. Aimsethe ge chó sin plí nach bhfuil ar haim roirí an os Harry Shine agat. Dó éag in a buinte. Carta buí bronta inis ar Cian Borc. Sé sin an tarna carta buí sa chuthe. Cad ínig Hardy man leis a sliotar isteach sa chuoine a lorug Nowlan. Cé I thiocfaigh an nuas leis a sliotar. Fight ag Drennan. An cholas nach idir hénig is Harry Shine. Scill ag an mertacha a cha luas éigent ag Drennan. Agus neart sa ché cúpla céim. Cyn in an sail na cosantóirí Dakar. Pasáilta go deas isteach. I dro done. Hóise an prab go deas. Agus ha an puint aimse go deas a Gearóid done chomá. Sár immert done. Lán tosaí. Agus an a fas amach ó Billy Reid. Piocasúas ag MacDonald, Shear. Fight ag Reid. Taibh chlé ní aige sí chumad san immert. Agus ionadaithe prapáil a tachtsteach. An dá ar an bainisteachta. Caint le na chéile. Ja, had duine taisteach i Kilkenny. Se chuoin Borc, puck slasa. Fighte Derek MacDonald an immert ag siúd. Reid, cúpla céim sa bhreis goiteige. É fós a glúiseach an tosig. Pass live a dro done. Sé scoráil an puinte Derek. Ní raig leis sí fiocasúas. Is titanse agus puck amach a bheith ann níag san ar fad. Agus dáin an bula bheith tachtisteach. Ná Pádraig ag Lennon. Den eile greibh gortathe rinne bliana I mion de chláiste chiaráin. Fighte ag Reid. Bheachar Billy Reid amach an tosig ilin dhéir agus casig an sliotar Harris a dras ná. An a chúpla nómant immerthe an uimhre seacht. Nó Glenmór. Billy Reid dó a cahar déag. Le na buinte. Ní léon scór aimse ag í bháile sa tarna le go fáil. Agus cuicín aimse ag Kilkenny sa tarna le. Drennan pasáilta ge amach. Joe MacDonaldach. Ceann frist de Troy. Hardy man. Har Kennedy. Droch fasa an ína bhaidóir sa bhaide. Ach ní acha fear Kilkenny é sin. Agus ní líon burn ro hás leis hénig. Ché deis corhamús tarna le. Bhí lechans ar boid a béidir nar bhí Troy a rihaneis.
Feite ag hici tuairt fé an pas isteach le ag dun agus sein. Titan sein a sí nach mór aige. Immert fa o chahal king agus pris agus pucks buite das i Cahal King agus Uíbh is ha scór tastal go dóite. Nó nom dimmer sa tarna le ní léon scór aimse go fáilecha. Agus is boidí bheith gotha ná rire. An immert ó Langton siar go Fitzpatrick. Pass all in ó Fitzpatrick. O lorug hickey. Just bhúid sé begáin ró láidre. Pass alta go dasa Joe McLaughlin DJ. Puilte go hard aige agus deire point aimse Uíbh sa tarna le. Far sin rón. DJ McLaughlin thug sé denóm an tortha. An scór aimsiú. Feite ag Niall Rowe. Could he Timmy Clifford? Timmy. Titan Slitherwick, Titan Chainnigh. Cousin va. Done. Feite go dasa ag an lánta sí. Jimisteach ar an máid pass live at Trasna. Ach, bhí an vantáist an immert ag an réiteoir. Agus beg pucks ag Billy Drennan. Lennon Oliver taisteach ar an ngort Pháirc Lennon. Carta buí bronta. Agus deachta Pháirc Lennon ní le cé a tacht an ngort go fóil. Son go be Sean Purcell a tacht an ngort. An lán chúlaí Cluiche bha imreige agus Lennon me siar. Point aimse ceann frist. Dó 15 an is le 10 pointe. Fight agreed. Sias i Laighean a lurg done. Cahal King a lurg búte go dasning ever though. Agus nis suas an ngort. Joseph Hector. Skilias o Cian Burke. Agus an pucks búte. Ag Cian Burke. Ach, ein fuinte de ag nisiad in the fórne. Barna an a bhúirí sin. Agus cuid smós a scór an aimse ó fucking na séire. Lecha an áiríre agus Chainnigh bra sásta an buile bhaint. Tá glúiseacht Uíbh cuasaí a bhfuilú sias. Agus bert eile taisteach ar an ngort. Tá Chainnigh siad siúd Jack Doyle agus Dennis Walsh. Agus haim nóir gorta a taibhstig ag Chainnigh. Tógur mit second agus a mihead an ngort ná Ian Byrne agus Cillian Doyle. Job dinta ag an mertica. Agus an dochtúir sa physio Tráchtaire an ngort an cíntiú go gach na cearca leor. Trí nó mar déag mihe sa tarna le agus Chainnigh a ri leis an áiríre. Séhín de fointí aimse cos tar le gúmpra leis na cheann na bháin ó Uíbh agus an chéad cúpla céim an chéad buile sin an difriocht an áiríre. Agus an son imróirí speisialt an os Drennan agus Shine. Agus san gur unadí fola a háthar a rá leis sin for an bainisteachta. Lachlan Cuinn tuair fé an box air. Agus isteach a stáilm ná Owen O'Brien.
Lachlan Cuán. Point aimse Cuán. Ché counts tarna le. Séú counts a chluathe. Seachúin O'Brien íteach ar an ngort. Passáilta Gidas. Isteach sa chúine Reid a tacht. Imró Uíbh sínte lá a ghirt Calking an a bhrua chuig Reid ar siúd. Uíbh is Crimróí sa bhreis chun tosig. Ha boidí a tastáilú, ha scór na tastáilú ha. Feite ag Drennan. Na fas ar fad ó Drennan a dro Fitzpatrick. Mahabhat a point aimsiú an ad sa inse barc a chróca ge faoi ró. A gine arts go rééis. Deis ar máid búinte go hálinn ag Shine. Ach níor bhéine fnacht hebh stig da. Agus Billy Drennan dúirse féin puc strasa go tapig ha bert ar fáil hebh muda. Fitzpatrick agus Niall Rowe. Sa Pádraig Moyle in Cercleor fila sé an ngort. Tuig Owen O'Brien. An aisiamach ag seachúin Rowe. Go Fitzpatrick an bert bhí ar fáil dan puc strasa tapig fechar Fitzpatrick. Bully fir é siúd. Agus ní chorach sé únarm da gimi sé siúd in Yanzi. An fur an síintear ag an cúpla blian. Cúpla imreoracha. Hénig, Langton, Shine, Drennan. Siad son cé a seasamh amach go dísa. Agus imreor eile sínte. Agus unadí taisteachta Uíbh leibhre an 90 Rory Dunn. Agus sa sín an réitóir. Sí an muirte bhína leir leis an réitóir. Neadach an rágul unadí a Tráchtaire nó cadé. Ach an unadí a réad amach den ngort han slip tucaige den muirte bhlíine. Agus a Rory Dunn agus an point aimse ag Drennan. Dó a sé déag an is aimse céil Chainnigh. Búilte siar a dro Cahal King agus anmh locáidinte ag Shine ar Cahal King. Agus in mór tacht amach den ngort sé siú Dan Burke. Uíbh a sé bucach. Kom an a bhí chun páirdach ar. Sa sé fós ar ngort smid éimir draig le cuasaí an sa. Bhrín fiáin a sé tarach Joseph Hector agus frustrachas a bahí sin réitóir leabhart leis an isis. Agus Drennan a tacht chun tuairt féin scór. Carta brí brunta ar Joseph Hector. Agus an chumar an scéal go bíd Kilkenny agus an ngaile bheith le chéile. Ceann caid cíise. Ach fós trí nómant déag do chumáin os ar ggóir amach agus Billy Drennan. Búte go híomhann ar fad ag hóise í sin. An útáilta ar fad agus unadí eile tachtasteach. De Kilkenny sé seo Ted Dunn. Ní mór eile a bhí gimmert a bar crócaig láile Pádraig do chláiste Chiaráin. Agus amach le Andy Hickey. Hickey scráil pointe das chéad le. Troy Giddy Hardiman. Ar fáil ná teag an runnach carta puiar. Cúpla nóm tuin sé siúd Joseph Hector. Ach Luke Nowlan fearbire. Passáilta ige agus scuilte agus feite le Kilkenny. Flicáilta i dro Shine. Cadí dhéanamh Harry Shine. Casan séar a dhéobh das. Agus tugann sé buile bread an slitar. Thar sé tras na han agus a sé ráite an nó mucha bátaí go mastócha. Ní bhuiig siúdach le hans. Agus íocha tú as.
Dadan é nóm an 2-8 le 11. Sin siú faointe ag Harry Shine de Flatharta tacht tarna le. Agus I bhaile sprid gé luha na ríre. Ha boid o harad éigin te tastáilchan iad hénig a sprega. Agus sé Luke Carey of Sir Kieran. Aha dógan sa. Búlte go deasige. Puinte leim sé I bhaile. Snen tríú cheann in is sa tarna le. Nís fear ó I bhaile feite I Cian Borc. Trasna go dtí DJ. Ha puinte ag DJ McLaughlin hana féin sa lesa. Sin an tarna ceann bhd éir níos fear ní seo I bhaile. Rá scór as I ché leim sé hecha. 2-8 le 3. Na Hoban Airig le Ryan I bhuachant. Trasna ó I bhaile. Agus seochúinis Garóid dúirt fena bhaide ach Troy bra frist. Da baidóir mar Mark Troy. Papáilta machaige feite ag Hardiman. Búideach an cína lorug. DJ McLaughlin cailte siar goodí Timmy Clifford agus Timmy. Bhín crampa crasta ach be sé sásta. Gúil puinte le aimsethe ige sin an tarna ceanna ige sa chluthe. 2-9 le 3. Puite go deasig Nowlan. Luke Nowlan tuairt an sliotar leis passáilteach an cín dro DJ McLaughlin. DJ anna hinach gur chóirsaí sa lesa dí bhailech. Blocáil úntaach dinta. I bé Billy Reid I bheann. Agus puc slasa bheith an de Chainnigh. Och nómad nó mar sin le meach sa tarna le. Astra dinta Chainnigh sus tucha do chuid na himráí. Deisnáilt ag imráí eile. Beg na bainna stóirí. Deircling Michael Royce ag súile. Go leantar leis a gaidáin. Ha léirthe go dtí sa chluthe sa nómtaí Derrig. Nach ditan sé. Fitzpatrick. Ní ráidir an ad cartán na chéile. An réit dorsa. Díon go ma. Henna mion rodís das le héad eiscint na rír uaireanta. Scuitar leis annachid bátaí. De seile ag Luke Carey puintige. Hanna féin ó puc séir ó hána séisteach. Búilte agus díon an baidóir go má talas an cín túg nim se thar sé dras ná ach sé sin rá foint in is aimse an tonnadaí Carey. Dónaidéag le cardéag Carey an na puc na séir ó Jimmy Quinn an ngart. Agus an dhéile treis taisteach dar Tierney. Agus amach le Luke Watkins. Talas. Machta Joe Dunn. Smachta ag Borc. Uchi piuca suas ag Borc tá. Casan sé mach sin ramú. Agus puc séir buitige. Dennis Walsh géil an puc séir. Borc leis a puc séir. Fitzpatrick machta an áirdeach titan sé.
Steach lábha an tanadí, Lennon. Fight ag row. Imróir ar fáil sé sin Walsh. Pass live an, fast live a trasna an, choimmert. Billy Reid. An the chluimre ag Reid. Half faointe sa chluige be seo a siú count. Céadaoin. Agus rís choimmert all an ó imróirí Kilkenny. An the lahúil watha ar fad sás na pass na huirt. Agus an the eile taisteachtaí Kilkenny an bouta sa. Martin Gannon. It's a mach le Timmy Clifford. Buite go deas amón son ag Dara Tierney. Clíhánach. O Shane Ryan. MacDonald. An the fast Lurg Shine. Gohalin o Shine. O Rís. A an the háchtach Kilkenny go feilt na bun rudaí a dhéanamh gart sé sin. The Schlitter Hénig go bhachant. Tuair fin na faointe. Then an taobh chlé. Dint go deas ag Borc. Brisach, come on. Fhairí Bháile sé tríd blocáil of Harry Shine. An na gadaíocht ar fad ó Dennis Walsh fighte ag Shine. Taobh clé. Agus níor chas sé róin in. Níor gin. Bhí mór taobh stig da. Déach sé cúpla céim eile hóg leis an Schlitter nú. Fear taobh stig aim siú. Passalta a dro Cian Borc. Cúpla céim guite. Ag Borcach a réit tuair a scuile leis. Passalta a dro Rory Dunn, Rory. Passalta ar neisach níor lean Borc raig leis an glúiseach ag seochúin. Kilkenny iachar médium Rory haar fáil. Niall Rowe. Casa sé siar. A dro Langton. Passalta chéabát anna fas ar fad ó Langton. Búte. A dro Ted Dunn. Ted imsteach ar máide an a bhlocáil. Ag Hachtar an a chrógach léide ag Hachtar. Billy Reid. A puinte eile ó Billy. Agus ní teimse ige. Mithir chlé. Fadda leis a bucamach. Ag Mark Troy. Craig seach nómant na mar sin immerthe dó a fithe le 40 an scór. Deis ar faointe ag Dara Tierney. Dara builte go deas agus an puinte aimse ag Tierney. Farbura. Sé faointe is aimse ag Bháile sa tarna leach na baidí. Fósaige watha agus inis fiachar seo deis ar an máide íseo an pola buite agus an son. Steach ó chomán. Troy ar buile leis hénig ach baide eile ag Chainnigh. Tí hín de bhaidí agus an náiríre sé sin. Scéal an cluthe in náiríre. Hanna deisna crutha ag na cuit. Ní leon deis ar máide crutha an náiríre ag Bháile. Buite ag Carey. Luke. Dint glas ag Niall Rowe. Pass live a Godro Dunn. Dúir sé fin na faointe níonig trasna a Lurg Drennan. Scill deas ó Drennan. Trí a fithe le 15. Agus mid a dridim le Leinster Borci Nowlan. An bhfuil leon scór eile fáca ag Bháile ach beagar a fnacht mar ha na cuite Tráchtaire an nunsaí té an aimse go baide tuair fin na faointe. A chuir chlé.
Troy leis a bucamach. Tuaiste go deasa gach. A machas láid Fhairí bháile. Dachar dóibh an is. Tagann siad an Cluiche hart. Ní bheith siad amachta Joe an Cluiche Laigheanis. Ach na cuit. Tá sí nó cuid na himróirí sa. A bheith gimmert gan caiiciise. Mar se táchtach go leanan siad ortha. Leis an rát ibre céan as an gaidáin céan. Isteach sa chuoine. Leis a slitter. Moilen. Rua son. Annach Cluiche immerthe captain na fórne. Niall Rowe tachta gabhar. Agus mach leis an slitter thar Líne. Siar leis a slitter. Piúchas suas. Go deas. Ag Luke Nowlan. Luke tuair fin a fointe. Pointe deas ó Nowlan. Chéad scór sa chluiche. Aimse ag Luke Nowlan. Scór eile feitige. Díomháile. Bucamach buaite fada an gháil san air. Ag DJ McLaughlin. Passáilta Joe Nowlan. A boide sa cheann aige. Cons mar chruthóig sé sin dinta go deas aige. Flicáilta suas aige. Amach le talas. A roiiste le talas. Duine bhín job go maith. Agus bhíon Lehansan son ag Nowlan nach martris tarlú gach bauta. Go léon Lehans crutha acu. A cíl chuinnig tríos cíntú mar tháinig facas. Bucamach Garrett. Búlta dro Niall Rowe. Neart ama inis ag fir cíl chuinnig. Íse leis a bas. A lurug Ted Dunn. Feite ag Jack Doyle. Doyle, boy, de hanna finnig dimsteach taringeach siire in réitorgéir a scuil le cuasaí. Ach a Billy Drennan chun tacht. Agus Derhin go gatha sé in slitter sa hair sé dres ná. Agus cárta bhuí brunta. Dím nóir eile do chuidí bháil ach taspántas bha ó imróirí cíl chuinnig. Bhír í town fa tamil sa chéad cúpla nóm dach baide son. Nig sé nómant a deistri cuasaí mar thug sé. Barna beag das do cíl chuinnig agus landar ortha gaimsú na pointí. Agus san an baide ó Billy Drennig féhocht nómant ná rire. A bhris críthe í bháil a rimis le hama. Feite ag Lennon. Siar. Grí Shane Ryan ha puinte ag Ryan hanna féin. A lurug Sam Burke Sam Trasna. A bertú í bháil amach den áirde. A sé feite ag Nowlan. Ha puinte ger áfuint a baide inis a ger raus. Ó Luke Nowlan. Dúras go bé daimse gin chéad scór. Sa chluiche neadar a bí sin an scóir derig. Da í bháil ach an gá scóir derig. Feitige. Siúd hen a dó ag Nowlan ach was trúa ró dhéanach an áiríre. Déim róirí í bháil a tachta nes a chluas a han barna rómhór. Idir an dá ar an Harry Shine. An slitter aimse ige sin nach lec. Passáilta Trasna an ghairt. A chearca diocach í bháil amach leis slitter. Sin cad a dintacha ach amach dan an dá lurug. Fitzpatrick ar fáil te fiorda. Trasna i dro Dunn. Garróid Dunn. Tuair sé féin a fointe. Agus leis sin hanna dóg Derek séite ag an réitor. Ha cíl chuinnig a mecht go dtí an Cluiche Laigheanis a gcuine an ngailemh ar an dara lá do bealtainna. Anna haspántas mhutha siúd. Dímach ó í bháile ná raibh taspánt níos fearra chun nú nach éadís deisina ar an máide a chruthú. Ach siad na cuit go méid ag immert sa Cluiche Laigheanis ha tosathe maithacha beag ar an ngailemh súilach maidir le héadí Billy Drennan agus Harry Shine. Ach an scóir deirigan sa i cíl chuinnig 3 a 5 héan í bháile héan is 10. Win go léir an sa i Barcí Nowlan go dtí i chéadú eile. Tuairigí ardíh hénig agus bígí go maith. An Cluiseach taobhsteach san chéad buile go deas ag Mitchell pas láimhe agus an Luke Nowlan fear beir den bhisteach agus anna hús ag í bháile. Cá siad leanúnt ortha chéad deis scráil ag Dan Burke fear dora agus haid ar chó scór anna ragró í bháile.
Gydí Clifford, agus deisir fáid an haváil ag troi, fé róch a bhain tríomh bhauta, agus ní étadí sé stop ar an tríomh bhauta. Chainnigh hach an tosig feite ag MacDonald, builte go hard gan níl troi sásta. An a scór ó fear Lorachall nó Harry Shine, frab sin í roisteach na láimh. Clifford Ilingero, Clifford agus Harry Shine, cad é mar scill. Tuair fin a fointe na Billy Reid. Tá sé seo mahabhta scoráil agus na rudaí beag son caithfar bheith do chúis agus Timmy. Trasna am ag Paddy Langton agus pointe ag Langton. Farcal Cormac Lackey. Agus ná hablam gwyl Garo Dunter fe pointe an Evelyn is ha se aimse ige. An ruhar trasna go Shine sfechar sin mar smacha boid is I cheann ag Shine an haváil ach ar an tair níirecht. Buit fear fáil sé seo Shane Ryan, Shane a lorg a chéad fointe sa chluthe aimse ige. Agus sin in chéad scór ó nimmert ón cúi. Snair agus in sin na huilach a se cailte út amáil eile ar siúlacha. Har se drasnán ó Mitchell. Dóna lena ag Shine an lappa dasan úsáidige chearcamach pointe ag Shine agus godain híchar an casa ó Shine hí baid is I cheann ag ghlacha sé lena fointe aimse ige chó sin plín ó dun hóise an prab godas agus ha an pointe aimse godas a garó dun chomá sá rimmertón. Pasáta godas a dro mag glachtan DJ. Builte go hard aige agus ar deire pointe aimse gíháil as a tarna leáilta a dro Shine. Cad a dhéannig Harry Shine. Casan séir a dubh das. Agus tugann sé buile bread an slitar. Har sé trasna go dtí DJ. A pointe ag DJ McLaughlin hana féin sa lesa. Sin an tarna ceann bhd éir níos fearr ní seo Uíbh gína lorug. DJ McLaughlin cailte siar goodie Timmy Clifford agus Timmy Bhín crampa crasta ach be sé sá an scór deis ar fointe ag dara Tierney dara builte go das agus an pointe aimse ag Tierney agus inis fiachar seo deis ar an máide íse an pola buite agus an son steach ó chomán troi go das ag Luke Nowlan Luke tuair fin a fointe pointe das ó Nowlan. Chéad scór sa chluthe aimse ag Luke Nowlan le mecht an áirde. A sé feite ag Nowlan. Ha pointe ge ráfointe a baide inis ag rás ó Luke Nowlan. Dúras go bé